Chapter 103 What are บท you ที่ doing dash 103คุณจะเอาขี้เถ้าไปทำอะไร Translator Tenchi the two leap to either side of the นั giant กแปล Nada เทนชิทั้ innovation. งสองนำไปสู่ด้านใดด้านหนึ่งของนวัตกรรมนอเดอขนาดยักษ์ย้าย The giant Nada slams into the ground, sending pieces of rubble คำ flying บอก all กล่าวขนาด around. ยักษ์ย้ายกระแทกพื้นส่งเศษหินปลิวว่อนไปทั่ว From within the cloud of rubble, Tyrant glares at his two targets with sharp eyes, then settles on the one closer to him จาก Claire. ภายในก้อนเมฆแห่งซากปรักหักพังถอนราชาจ้องมองไปที่เป้าหมายทั้งสองของเขาด้วยสายตาเฉียบคมจากนั้นจึงจับเป้าหมายที่อยู่ใกล้เขามากขึ้นผู้เล่น He brazenly steps in, swinging his giant Nada with เขา both ยื่น thick เข้ามา arms. อย่างโจงแจ้งเหวี่ยงนาเธอยักษ์ย้ายของเขาด้วยแขนใหญ่ทั้งสองข้าง However, Claire is also closely watching อย่างไร Tyrant's ก็ตาม movements. ความชัดเจนยังจับตาการเคลื่อนไหวของทรราชอย่างใกล้ชิด Tyrant has both power and speed. However, his characteristics of his weapon forces him to make big motions. No matter how fast he may be, as long as Claire stays focused, she is able to follow with her eyes. ความเหนื่อยมีทั้งพลังและความเร็ว อย่างไรก็ตามลักษณะของอาวุธเหล่านี้ทำให้เขาต้องเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ ไม่ว่าเขาจะเร็วแค่ไหนตราบใดที่คนมีสมาธิเธอก็สามารถมองตามได้ Sure enough, Claire manages to parry one such attack from Tyrant. แน่นอนว่าคนจัดการกับเพอร์รีได้จากการจู่โจมดังกล่าวจากทรราช However, the weight of the attack turns out to be far beyond what she had expected. Her face turns into a grimace, and her follow-up attack is delayed by a fraction of a second. เกินกว่าที่เธอคาดคิดไว้มาก ใบหน้าของคุณเปลี่ยนเป็นบูดดึงและการโจมตีตามหลังของเธอจะล่าช้าไปเสี้ยววินาที That tiny delay was more than enough for Tyrant. All you fucking swordsmen move the exact same fucking way. สำหรับการเกษียณอายุ พวกนักดาบทุกท่านเคลื่อนที่ไปในแนวทางเดียวกัน Noticed, Tyrant has switched to a one-handed grip. His free arm explodes into Claire's face. ก่อนที่คนจะสังเกต Claire เดินได้เปลี่ยนมาใช้แฮนด์กริปหนึ่งแขนข้างที่ว่างของเขาระเบิดใส่หน้าของคน ชัดเจน มินเลียนกำลังจะพุ่งไปข้างหน้าเพื่อช่วยเหลือแต่ทรราชกลับจ้องเธอด้วยสายตาของเขา Claire is sent flying and rolls on the ground. But immediately afterwards, she gets right back up like it was nothing. และทันทีหลังจากนั้นเธอก็กลับขึ้นมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น Then she spits out some blood. จากนั้นเธอก็กระอักเลือดออกมา Oh, you gave me a cut inside my mouth. ตอนนี้คุณให้ฉันตัดในปากของฉัน Claire scowls at Tyrant. ทักษะของทรราชนั้น Tyrant skillfully raises one eyebrow and laughs. For some reason, there is a shallow cut on his abdomen. อย่างชำนาญและจากไป ด้วยเหตุผลบางอย่างมีบาดแผลตื้นนอๆที่หน้าท้องของเขา Most fucktards go down with just that one shot, though. You fucker, you're used to this. เพราะท่านส่วนใหญ่ลงไปด้วยการยิงเพียงครั้งเดียว คุณคุ้นเคยกับสิ่งนี้ Thanks to a certain failure of a younger brother of mine. ขอบคุณความล้มเหลวบางอย่างของน้องชายของฉัน Claire bares her blood-stained teeth in a grin. คุณยิ้มให้กับฟันที่เปื้อนเลือดของเธอ When receiving that punch just now, she had offset the impact and also slashed back at Tyrant at the same time. เมื่อได้รับหมัดนั้นเธอได้ชดเชยผลกระทบและฟันกลับทรราชในเวลาเดียวกัน Claire does a few practice swings as if to confirm the state of her body, then spits out some saliva stained with blood. คนฝึกแกว่ง 2-3 ทีราวกับจะยืนยันสภาพร่างกายของเธอ จากนั้นจึงพ่นน้ำลายที่เปื้อนเลือดออกมา A man who only knows violence. You have no finesse nor technique. คุณไม่มีกลเม็ดเด็ดพรายหรือเทคนิค Claire is putting up a strong front, but the situation is not as favorable as she is making it out to be. ความชัดเจนกำลังเผชิญหน้าอย่างแข็งแกร่งแต่สถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยอย่างที่เธอคิดไว้ The wound inside her mouth is bleeding profusely, and her head is still slightly reeling from the shock of the punch just now.
It was a mistake to go for the simultaneous exchange. จากแรงกระแทกของหมัดเมื่อกี้มันเป็นความผิดพลาดที่จะไปแลกเปลี่ยนพร้อมกัน The amount of damage from one attack is just too different between the two of them. จำนวนความเสียหายจากการโจมตี1 ครั้งนั้นแตกต่างกันเพียง2 อย่างระหว่างการโจมตี2 ครั้ง You're right, I've never learned a single technique. 'Cause I've never fucking needed to. คุณพูดถูกฉันไม่เคยเรียนรู้เทคนิคเดียวเพราะฉันไม่เคยจำเป็นต้อง With that, he lunges at Claire in attack. ด้วยเหตุนี้เขาจึงพุ่งเข้าโจมตีคน Tyrant's strength comes from his naturally high physical prowess, his large magic reserve, and his overwhelming battle sense. His fighting needs no techniques. For him, technique would be but mere shackles. ความแข็งแกร่งของไทเรนมาจากความกล้าหาญทางกายภาพที่สูงโดยธรรมชาติกองหนุนเวทมนต์ขนาดใหญ่และสัมผัสการต่อสู้ที่ล้นหลามการต่อสู้เหล่านี้ไม่ต้องการเทคนิคสำหรับเขาแล้วเทคนิคเป็นเพียงเรื่องใกล้พันธนาการเท่านั้น In the face of his brute force swing, Claire once again attempts a parry. เมื่อเผชิญกับการแกว่งอย่างดุร้ายคนพยายามปรากฏตัวอีกครั้ง However, the shock of the attack ends up flowing into her body. อย่างไรก็ตามความตกใจของการโจมตีจบลงที่ไหลเข้าสู่ร่างกายของเธอ Her footing is unsteady. ฐานของเธอไม่มั่ The นคง damage to her brain has yet to dissipate. ความเสียหายต่อสมองของเธอยังไม่ลดลง Tyrant is not one who would overlook such an opening. ทรราชไม่ใช่คนที่จะมองข้ามการเปิดเช่นนี้ He raises his giant nada high. เขายกกอนอเดอร์หาดยักย้ายของเขา I said, I have good instincts. ฉันบอกว่าฉันมีสัญชาตญาณที่ดี And swings it powerfully. และเหวี่ยงมันอย่างแรง That attack misses Claire by a large margin, roaring past her with incredible speed. การโจมตีครั้งนั้นคิดถึงคนมากแผดเสียงผ่านเธอไปด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อ Then a huge amount of blood splashes onto Claire's face from the side. จากนั้นเลือดจำนวนมากก็กระเด็นใส่ใบหน้าของคนจากด้านข้าง Claire is unharmed. คลาร่าไม่เป็นอันตราย However, when she looks over, she sees Milia with her stomach sliced open. อย่างไรก็ตามเมื่อเธอมองผ่านไปเธอเห็นล้านโดยผ่าท้องของเธอออก Gobo. Google She vomits blood, then falls to her knees. เธออาเจียนเป็นเลือดแล้วสุดลงคุกเข่า All you fucking swordsmen seriously move the exact same fucking way. That one was waiting the entire time for the instant I let down my guard. So I was waiting the entire time for that one to come for me. And that's pretty much how it went. นักดาบของคุณทุกคนเคลื่อนไหวอย่างจริงจังในวิธีเดียวกันทุกประการคนนั้นรอตลอดเวลาที่ฉันลดการป้องกันลงดังนั้นฉันจึงรอตลอดเวลาเพื่อให้คนนั้นมาหาฉันและนั่นก็เป็นไปในทางที่ดี Tyrant laughs in ridicule with his fiendish face. ทรราชขาดการเยาะเย้ยด้วยใบหน้าที่ดุร้ายของเขา Claire rushes over in tears towards Milia, whose strength is leaving her. คนรีบวิ่งไปหามินเลียทั้งน้ำตาซึ่งเรี่ยวแรงกำลังจะจากเธอไป Milia ahh, how can this be? ล้านเบสเป็นไปได้อย่างไร Milia's wound is deep enough to reach her organs. It is fatal. 1 ล้านแผลนั้นลึกพอที่จะไปถึงอวัยวะของเธอได้คนเหล่านี้ Claire places her hands over the wound and pours her magic in, despite knowing the futility of doing so. คนวางมือบนบาดแผลและใช้พลังเวทมนต์ของเธอแม้จะรู้ว่าการทำเช่นนั้นไร้ประโยชน์ก็ตาม However, Milia brushes away that hand. อย่างไรก็ตามล้านปัดออกไปที่มี Goho. Blood, Goho. Google Milia is staring fixedly at Claire, seemingly pleading for something desperately even while vomiting blood.
เอมิเลียจ้องไปที่คนอย่างแน่วแน่ดูเหมือนกำลังอ้อนวอนบางอย่างสิ้นหวังแม้จะอาเจียนเป็นเลือดก็ตาม Milia, you shouldn't move. มิเลียคุณไม่ควรขยับ Milia puts more strength into her grip, now almost beggingly. มิเลียนเพิ่มความแข็งแกร่งมากขึ้นในการจับของเธอตอนนี้เกือบใหญ่แล้ว Claire, I'm sorry, let me suck your blood. ชัดเจนฉันเสียใจให้ฉันดูดเลือดของคุณ With that, Milia's lips rushes for Claire's. ด้วยเหตุนี้ริมฝีปากของมิลลิสจึงรีบจ้องมอง Mew, Mewgigu. ปิดเสียง Claire's eyes fly wide open in shock. ดวงตาของคนเบิกกว้างด้วยความตกใจ Milia sucks frantically at every drop of blood on Claire's lips. มิลลิดูดเลือดทุกหยดบนริมฝีปากของคนอย่างเมามัน Then her eyes become stained with red. จากนั้นดวงตาของคุณจะย้อมด้วยสีแดง What are you doing, Dad? คุณกำลังทำอะไร Claire tears Milia off. However, Milia is no ค longer นปาด there. น้ำตามิลลี่ต่อลานไม่มีแล้ว At Guh. ใช่ Claire's cry of surprise and GA. Tyrant's grunt of pain overlap. เสียงร้องด้วยความประหลาดใจของคนและทรราชคำรามด้วยความเจ็บปวดทางด้านซ้าย When Claire whirls around, she sees Tyrant, with one arm all cut up, looking upwards. เมื่อคนท่องโลกไปรอบๆเธอเห็นราชที่ถูกตัดแขนข้างหนึ่งและมองขึ้นไปข้างบน Up. At Milia. เลขที่ ใช่ล้าน Milia is floating in mid-air. Her eyes are shining red, and sharp fangs are protruding from her lips. เงินล้านลอยอยู่กลางเวหา ดวงตาของเธอเป็นประกายสีแดงและมีเขี้ยวแหลมยื่นออกมาจากริมฝีปากของเธอ The wound on her stomach has completely closed up. แผลที่ท้องของเธอปิดสนิท So that's what you are now. This is fun. นั่นคือสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้นี้คือความสนุก Tyrant grins like a carnivore, while Milia smiles sorrowfully. ทาเรินยิ้มราวกับสัตว์กินเนื้อในขณะที่มิลลียิ้มอย่างเศร้าส้อย Then Tyrant's giant nada and Milia's sword collide. นาดาและมิลลี่ร่างยักษ์ย้ายของทั้งคู่รับประกันว่าจะร่อนได้ The two strength prove equal. No, Tyrant is still slightly on top. ไม่มีทรราชอยู่ด้านบนเล็กน้อย Not ความแข็ง bad. แกร่งทั้งสองพิสูจน์แล้วว่าเท่ากัน ไม่เลว Both of them glare at each other amidst a shower of sparks. ทั้งคู่จ้องตากันท่ามกลางประกายไฟ However, the next instant a silly voice breaks the equilibrium. อย่างไรก็ตามในชั่วพริบตาต่อมาเสียงหนีเร็วก็ทำลายสมดุล With that cry, Claire chucks her own sword. ด้วยเสียงร้องนั้นคนชักดาบของเธอเอง The sword flies straight towards Tyrant, causing him to dodge. ดาบพุ่งตรงไปยังทรราชทำให้เขาหลบได้ The sudden movement breaks his balance. No longer able to properly receive Milia's strength, he is sent crashing into the far wall. การเคลื่อนไหวอย่างกระทันหันทำลายม่านตาของเขา ไม่สามารถรับแรงนับล้านที่เขาส่งไปชนกับกำแพงไกลได้อีกต่อไป Unfortunately for him, the other side of that wall is the outside. น่าเสียดายสำหรับเขาอีกด้านของกำแพงนั้นคือด้านนอก There is nothing below his feet. So he begins to free fall. ไม่มีอะไรอยู่ใต้เท้าของเขา ดังนั้นเขาจึงเริ่มตกอย่างอิสระ No. และเราจะไปไม่ His voice dwindles as he grows further. เสียงของเขาที่หน้าต่างเมื่อเขาเติบโตต่อไป The only ones left are Claire and Milia. เหลือแต่ตัวใสๆล้านตัว Claire goes to pick up her sword, while Milia looks on slightly guiltily. เคลียร์เดินไปหยิบดาบของเธอในขณะที่หมิ่นเลียมองอย่างรู้สึกผิดเล็กน้อย Claire sheaths her sword, then the two look at each other awkwardly. เคลียร์ชีดหรือดาบ
จากนั้นทั้งสองก็มองหน้ากันอย่างเขิน Milia, are you all right? ร้านคุณสบายดีไหม So asks Claire in a hesitant voice. ดังนั้นถามคนด้วยน้ำเสียงลังเล I'm fine, but I'm sorry, Claire. ฉันสบายดีแต่ฉันขอโทษ คน I mean, well, it's fine, but so, the thing that Milia was hiding. ฉันหมายความว่าไม่เป็นไรแต่สิ่งที่มิลลี่ซ่อนไว้ Yes, I am a vampire. ใช่ฉันเป็นแวมไพร์ I see. เข้าใจแล้ว I'll tell you everything. Who I am, what my real goal is. And also the truth behind the Queen of Blood. ฉันจะบอกคุณทุกอย่าง ฉันเป็นใครเป้าหมายที่แท้จริงของฉันคืออะไร และความจริงเบื้องหลัง Queen of Blood With that, Milia begins talking with sorrow in her eyes. คนนับล้านเริ่มพูดด้วยความเศร้าในดวงตาของเธอ Chapter 104, Don't you dare steal my role, girl. บทที่104คุณอย่ากล้าขโมยม้วนของฉันสาวน้อย Milia used to be a subordinate of Elizabeth the Queen of Blood. มิเลียเคยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของเอลิซาเบธราชินีแห่งเลือด It was back when vampires still reigned over the night of the world. มันกลับมาแล้วราวกับแวมไพร์ยังคงครองโลกในยามค่ำคืน Even back then, Elizabeth was one of the strongest among progenitors. แม้กระทั่งในตอนนั้นเอลิซาเบธก็เป็นหนึ่งในผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาบัพบุรุษ Vampires hunted and fed on humans like it was a game. To many of them, humans were no more than mere livestock, to the degree where there were even countries ruled by vampires. แวมไพร์หลอกหลอนและกินมนุษย์ราวกับว่ามันเป็นเกม คนแล้วมนุษย์ไม่ได้เป็นเพียงแค่ปศุสัตว์ถึงขั้นที่ประเทศต่างๆปกครองโดยแวมไพร์ด้วยซ้ำ It was the golden age for vampires. เป็นยุคทองของแวมไพร์ However, within such an era, Elizabeth was the only one who disapproved of feeding on humans more than necessary. She hunted only enough to sustain herself, and did not indiscriminately take lives. อย่างไรก็ตามในยุคนั้นเอลิซาเบธเป็นคนเดียวที่ไม่เห็นด้วยกับการกินมนุษย์มากเกินความจำเป็น เธอล่าสัตว์เพียงพอประทังชีวิตและไม่ปลิดชีวิตตามอำเภอใจ There were many vampires very vocally opposed to her way of life. มีแวมไพร์จำนวนมากที่ไม่เห็นด้วยอย่างมากกับวิถีชีวิตของเธอ Thus, despite her great strength, she only had very few subordinates. กลาสแม้จะมีความแข็งแกร่งมากแต่เธอก็มีลูกน้องเพียงไม่กี่คนเท่านั้น But then the times turned, and it became the age of darkness for vampires. แต่แล้วเวลาก็เปลี่ยนไปและกลายเป็นยุคแห่งความมืดสำหรับแวมไพร์ It was a nightmarish age where humans hunted vampires. The fall of the first vampire monarchy triggered an explosion of revolts, causing the population of vampires to plunge in the blink of an eye. การล่มสลายของระบอบกษัตริย์แวมไพร์องค์แรกก่อให้เกิดการจลาจลเป็นยุคแห่งฝันร้ายที่มนุษย์หลอกหลอนแวมไพร์ At that time, Elizabeth was serving as feudal lord over a border domain within a small kingdom, helping to protect that border and country. ในเวลานั้นเอลิซาเบธกำลังทำหน้าที่เป็นขุนนางศักดินาในอาณาเขตชายแดนภายในอาณาจักรเล็กๆแห่งหนึ่งช่วยปกป้องพรมแดนและประเทศนั้น She and her subordinates joined hands with the humans living there in farming, in hunting demon monsters, and in managing the land. เธอและผู้ใต้บังคับบัญชาร่วมมือกับมนุษย์ที่อาศัยอยู่ที่นั่นทำฟาร์มละมอนสเตอร์ปีศาจและจัดการที่ดิน Within her territory, vampires did not look down on humans, and humans did not fear vampires. The reason why they were able to build and maintain that relationship was because the vampires there had sworn off human blood.
ภายในดินแดนของคุณแวมไพร์ไม่ได้ดูถูกมนุษย์และมนุษย์ก็ไม่กลัวแวมไพร์เหตุผลที่พวกเขาสามารถสร้างและรักษาความสัมพันธ์นั้นไว้ได้ก็เพราะแวมไพร์ที่นั่นสาบานด้วยเลือดของมนุษย์ Vampires cannot live without feeding on human blood. แวมไพร์ไม่สามารถอยู่ได้หากไม่กินเลือดมนุษย์ That claim, which was thought to be common sense, was proven wrong by Elizabeth personally. การกล่าวอ้างนั้นซึ่งคิดว่าเป็นสามัญสำนึกได้รับการพิสูจน์โดยเอลิซาเบธเป็นการส่วนตัวว่าผิด The feeding compulsion that progenitors feel is several tens of times stronger than what normal vampires feel. การบังคับให้กินอาหารที่บรรพบุรุษรู้สึกนั้นรุนแรงกว่าความรู้สึกของแวมไพร์ทั่วไปถึง10 เท่า The pain she bore was surely unimaginable. However, she managed to keep at it, constantly suffering pain akin to her arm being gnawed through. And her subordinates also followed suit. ความเจ็บปวดที่เธอสวมนั้นเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามเธอสามารถรักษามันไว้ได้อย่างต่อเนื่องความเจ็บปวดที่แขนของเธอถูกกระแทกจนทะลุ และผู้ใต้บังคับบัญชาของเธอก็ปฏิบัติตามเช่นกัน These vampires who stopped feeding on blood gradually lost their powers, until their strength was reduced to that of normal humans. แวมไพร์เหล่านี้ที่เลิกกินเลือดค่อยๆสูญเสียพลังไปจนกระทั่งพละกำลังลดลงเหลือเท่ามนุษย์ทั่วไป However, in exchange, they gained something. อย่างไรก็ตามในการแลกเปลี่ยนพวกเขาได้รับบางสิ่งบางอย่าง That something was the ability to live under sunlight. The vampires who stopped feeding on blood became capable of living in the same world of sunlight and beauty as humans. สิ่งนั้นคือความสามารถในการใช้ชีวิตภายใต้แสงแดด แวมไพร์ที่เลิกกินเลือดก็สามารถอยู่ในโลกแห่งแสงแดดและความงามเช่นเดียวกับมนุษย์ Furthermore, they also gained a heart of peace. By abstaining from blood and living under the sun, their feeding compulsion gradually thinned out. They became able to adopt the same mentality as humans. นอกจากนี้พวกเขายังได้รับจิตใจที่สงบสุขอีกด้วย พวกเขากำลังหาอาหารด้วยการไม่ทำตัวทึบและอาศัยอยู่ใต้แสงอาทิตย์ความบีบคั้นค่อยๆจางหายไป พวกเขาสามารถรับเอาความคิดแบบเดียวกับมนุษย์มาใช้ได้ But among them, Elizabeth, as a progenitor, was the only one who remained powerful. แต่ในหมู่พวกเขาเอลิซาเบธมีบรรพบุรุษเป็นคนเดียวที่ยังคงมีอำนาจอยู่ Her skin would still be burned when exposed to sunlight, forcing her to always carry a black parasol when going out. ผิวของเธอจะยังคงไหม้เมื่อโดนแสงแดดทำให้เธอต้องพกร่มกันแดดสีได้เสมอเมื่อออกไปข้างนอก It wasn't so bad that she would turn into ash, but it was not uncommon for progenitors to have a certain degree of resistance against sunlight. ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายที่เธอจะกลายเป็นเท่าฐาน แต่ไม่ใช่เรื่องแปลกที่บรรพบุรุษจะมีความต้านทานต่อแสงแดดในระดับหนึ่ง But most importantly, no matter how long she abstained from blood, her almost maddening feeding compulsion never abated. แต่ที่สำคัญที่สุดไม่ว่าเธอจะงดเลือดนานแค่ไหนการบังคับให้กินอาหารที่แทบจะคลั่งไคล้ของเธอก็ไม่เคยฝังแน่น But even within that agony, she went about every day like everyone else, parasol in hand. แต่ถึงแม้จะอยู่ในความเจ็บปวดนั้นเธอก็ยังไปไหนมาไหนทุกวันเหมือนคนอื่นๆโดยมีร่มกันแดดอยู่ในมือ One day, she gathered her subordinates and said to them, "Let us build a land of peace here. A land where humans and vampires can live together in happiness, without fear of discrimination or condemnation." วันหนึ่งเธอรวบรวมผู้ใต้บังคับบัญชาของเธอและพูดกับพวกเขาว่าให้เราสร้างดินแดนแห่งสันติภาพที่นี่ดินแดนที่มนุษย์และแวมไพร์สามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขโดยไม่ต้องกลัวการแบ่งแยกหรือการประณาม With that, she began accepting vampire refugees from outside and bringing them under her protection. ด้วยเหตุนี้เธอจึงเริ่มรับผู้ลี้ภัยแวมไพร์จากภายนอกและนำพวกเขามาอยู่ภายใต้การคุ้มครองของเธอ Of course,
that was with the condition of abstaining from blood. แน่นอนว่าต้องมีเงื่อนไขของการงดเลือด Among them were those who scorned and opposed her. In all such cases, she would sadly but firmly expel them from her territory. If they refused to comply, she would end them with her own hand. ในหมู่พวกเขามีผู้เหยียดหยามและต่อต้านเธอ ในกรณีเช่นนี้นางจะขับไล่พวกเขาออกจากดินแดนของตนอย่างน่าเศร้าแต่หนักแน่น ถ้าพวกเขาไม่ยอมทำตามเธอก็จะจัดการพวกมันด้วยมือของเธอเอง Before long, almost all surviving vampires came to seek refuge under her from the humans who were chasing them. Their population started. ไม่นานนักแวมไพร์ที่รอดตายเกือบทุกคนเข้ามาหาที่หลบภัยภายใต้เธอจากมนุษย์ที่ไล่ล่าพวกเขา ประชากรของพวกเขาเริ่มต้นขึ้น To bounce back, humans and vampires coexisted, and their land prospered. Due to the combined influence of her own strength and the parent country's support, even vampire hunters stopped appearing in her territory. คุณเด้งกลับมนุษย์และแวมไพร์อยู่ร่วมกันและดินแดนของพวกเขาก็เจริญรุ่งเรือง แต่ละแห่งล้วนมีอิทธิพลจากความแข็งแกร่งของเธอเองและการสนับสนุนประเทศที่ชัดเจน แม้แต่นักล่าแวมไพร์ก็หยุดปรากฏตัวในดินแดนของเธอ Right there, right then, the land of peace that she had been seeking truly existed. ที่นั่นณดินแดนแห่งความสงบสุขที่เธอแสวงหามีอยู่จริง She prayed fervently for everyone there to live in happiness. เธอสวดอ้อนวอนอย่างสุดแรงเพื่อให้ทุกคนอยู่ที่นั่นอย่างมีความสุข However, the land of peace crumbled in a single night. อย่างไรก็ตามดินแดนแห่งความสงบสุขกลับพังทลายลงในคืนเดี It ยว was the night of a red moon. เป็นคืนพระจันทร์แดง She had locked herself in her castle to concentrate on resisting the feeding compulsion that was growing day by day. เธอขังตัวเองอยู่ในปราสาทเพื่อตั้งสมาธิต่อต้านการบังคับให้กินอาหารที่เพิ่มพูนขึ้นทุกวัน At the time, Milia was her top aide, and Crimson was the second. ในตอนนั้นมีเลียเป็นผู้ช่วยหลักของเธอและคริมสันคือคนที่สอง The two of them took turns bringing food to Elizabeth's room. And the incident occurred when it was Crimson's ทั้ turn. งสองผลัดกันนำอาหารไปที่ห้องของเอลิซาเบธและเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นเมื่อถึงตาของคริมสัน He had mixed human blood into her food. เขาผสมเลือดมนุษย์ลงในอาหารของเธ The อ usual Elizabeth might very well have noticed it before eating. Even if she did eat some of it, she might very well have been able to suppress the compulsion. เอลิซาเบธตามปกติอาจสังเกตได้อย่างดีก่อนรับประทานอาหาร แม้ว่าเธอจะกินมันบ้างแต่เธอก็อาจจะสามารถระงับการบังคับได้ However, it was during a red moon. อย่างไรก็ตามมันเป็นช่วงพระจันทร์แดง Unable to suppress the rebound from ingesting blood after such a long period of abstinence, she went on a rampage. Then the vampires under Crimson also raised the flag of revolt. ไม่สามารถระงับการดีดกลับจากการกินเลือดได้หลังจากก่อนอาหารมาเป็นเวลานานเธอจึงออกอาละวาดและแวมไพร์ภายใต้คริมสันก็ยกธงแห่งความกบฏเช่นกัน Vampires who could not see humans as anything besides livestock could not bear living together with said humans. แวมไพร์ที่มองไม่เห็นมนุษย์เป็นอย่างอื่นนอกจากปศุสัตว์ไม่สามารถทนอยู่ร่วมกับมนุษย์ดังกล่าวได้ Elizabeth's dream, the land of peace, was revealed to be but an illusion. ความฝันของเอลิซาเบธดินแดนแห่งความสงบสุขถูกเปิดเผยว่าเป็นเพียงภาพลวงตา It took only several hours for the rampaging Elizabeth and those under Crimson to devour every single human in the territory. ใช้เวลาเพียงหลายชั่วโมงก่อนที่เอลิซาเบธและพวกที่อยู่ภายใต้คริมสันจะอาละวาดเพื่อกลืนกินมนุษย์ทุกคนในดินแดน Her own followers, who had abstained from blood, were powerless and thus massacred along with the humans. ผู้ติดตามของพวกเขาที่งดเลือดไม่มีอำนาจและด้วยเหตุนี้จึงถูกสังหารหมู่พร้อมกับมนุษย์ With the sole exception of Milia. ยกเว้นล้านเดียว In order to stop Elizabeth,
she chose to suck the blood from a dead corpse, crying the entire time. เพื่อที่จะหยุดเอลิซาเบธเธอเลือกที่จะดูดเลือดจากซากศพที่ตายแล้วโดยร้องไห้ตลอดเวลา Then she chased after Elizabeth, who had already left the territory by the time. จากนั้นเธอก็ไล่ตามเอลิซาเบธซึ่งออกไปนอกอาณาเขตแล้ว Elizabeth and the others' momentum was unstoppable. Within the very same day, they obliterated the small country that she had been protecting, tearing the kind-hearted king into shreds. เอลิซาเบธและคนอื่นๆโมเมนตัมไม่สามารถหยุดได้ภายในวันเดียวกันพวกเขาทำลายล้างประเทศเล็กๆที่เธอปกป้องฉีกกษัตริย์ผู้ดีเป็นชิ้นเล็กชิ้น Milia น้ did อย not make it time. All she could do was wail beside the corpses of the king and queen consort and beg for their มีลาลิมา forgiveness. ไม่ทันสิ่งที่เธอทำได้คือคร่ำครวญข้างศพของกษัตริย์และราชินีมสีและขออภัยโทษ Thus Elizabeth's rampage continued for 3 whole days, during which 3 more countries suffered damage beyond the point of recovery. นั่นคือการอาละวาดของเอลิซาเบธอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา3 วันเต็มซึ่งในระหว่างนั้นอีก3 ประเทศได้รับความเสียหายเกินกว่าจะฟื้นฟูได้ It was only on the night after everything was over that Milia was able to catch up with Elizabeth. เพียงคืนเดียวหลังจากทุกอย่างจบลงคนนับล้านก็สามารถไล่ตามเอลิซาเบธได้ Elizabeth was crying while gazing at the countries that she had destroyed. เอลิซาเบธกำลังร้องไห้ขณะมองดูประเทศต่างๆที่เธอทำลายล้าง So that this mistake would never be repeated, so that I would never be revived, please scatter my ashes in the sea. เพื่อไม่ให้ความผิดนี้เกิดขึ้นอีกเพื่อไม่ให้ฉันฟื้นขึ้นมาอีกโปรดโปรยขี้เถ้าของฉันลงในทะเล After leaving behind those words, she impaled her own heart with a sword. หลังจากทิ้งคำพูดเหล่านั้นเธอแทงหัวใจของเธอเองด้วยดาบ With that, she was supposed to have turned to ash. ด้วยเหตุนี้เธอควรจะกลายเป็นเท่าฐาน However, she did not. The sword had missed her vitals by the tiniest bit. ดาบได้พลาดจุดสำคัญของเธอไปแม้แต่นิดเดียว She stopped breathing, and her heart stopped beating. เธอหยุดหายใจและหัวใจหยุดเต้น It was exactly as if she was dead. มันเหมือนกับว่าเธอตายไปแล้ว Yet, she still lived. ใช่เธอยังมีชีวิตอยู่ The moment human blood touches her lips, life would surely be breathed into her once more. ทันทีที่เลือดมนุษย์สัมผัสริมฝีปากของเธอชีวิตก็จะถูกหายใจเข้าไปในตัวเธออีกครั้ง On the other hand, by just pushing the sword a tiny bit in the right direction, she would surely turn to ash. ในทางกลับกันเพียงแค่ดันดาบไปในทิศทางที่ถูกต้องเพียงเล็กน้อยเธอก็จะกลายเป็นขี้เถ้าอย่างแน่นอน Milia could not bring herself to do either. มิเลียก็อดไม่ได้ที่จะทำเช่นกัน Unable to disobey her master's will, yet also unable to kill her master with her own hands. So she hid her master in a coffin so that she may sleep for eternity, and swore to stand guard for that same eternity. การไม่เชื่อฟังเจ้านายของเธอก็ยังไม่สามารถฆ่าเจ้านายของเธอเอาอันดอเด็กไม่โทรแหวนยักษ์มือของเธอเอง ดังนั้นเธอจึงให้เจ้านายของเธออยู่ในโลงศพเพื่อที่เธอจะได้หลับไปชั่วนิรันดร์และสาบานว่าจะปกป้องเธอตลอดไปชั่วนิรันดร์ It was a foolish decision. Having abstained from blood, I did not have the strength to uphold my oath. มันเป็นการตัดสินใจที่โง่เขลา ฉันไม่มีกำลังที่จะรักษาคำสาบานของฉัน Crimson managed to wrest Elizabeth Sama away, and is now trying to use her again. I must make up for the mistake I made 1,000 years ago. If Elizabeth Sama is made to rampage again, I wouldn't know how I can ever apologize to her. Milia smiles sorrowfully. Crimson สามารถพากิเลสแซงเลยได้และตอนนี้กำลังพยายามใช้เธออีกครั้ง ฉันต้องชดใช้ความผิดที่ฉันทำเมื่อ 1,000 ปีก่อน ทะเลสาบเอลิซาเบธสันมาอาละวาดอีกครั้งฉันไม่รู้ว่าฉันจะขอโทษเธอได้อย่างไร ล้านยิ้มเศร้า This is everything about me.
I'm sorry for keeping it a secret from นี่คือ you. ทุกอย่างเกี่ยวกับฉัน ฉันขอโทษที่เก็บเป็นความลับจากคุณ It's fine, I am the same. My secret is that I might have demon possession. Long ago, a black bruise suddenly appeared on my back, and it grew larger and larger. ทุกอย่างปกติดีฉันก็เหมือนกัน ความลับของฉันคือฉันอาจมีปีศาจเข้าสิง But one day, it rapidly began to shrink, until it disappeared completely like it was a bad dream. If that was truly demon possession, then I will eventually. นานมาแล้วจู่ๆรอยช้ำสีดำก็ปรากฏขึ้นบนหลังของฉัน และมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อย มายมก That's why, before I leave for good, I forced my younger brother to accompany me here, so that he can earn the qualification to join a night order. But he got kidnapped the moment I took my eyes off him if anything actually happens to Sid. แต่อยู่มาวันหนึ่งมันก็เริ่มลดขนาดลงอย่างรวดเร็วจนหายไปหมดสิ้นราวกับฝันร้าย นั่นคือการครอบครองโดยปีศาจจริงๆแล้วในที่สุดฉันก็จะ นั่นเป็นเหตุผลที่ก่อนที่ฉันจะจากไปฉันบังคับให้น้องชายของฉันมากับฉันที่นี่เพื่อที่เขาจะได้มีคุณสมบัติในการเข้าร่วมการสั่งซื้อมีดแต่เขาถูกลักพาตัวไปชั่วครู่ฉันละสายตาจากเขาถ้าบาปกรรมอะไรเกิดขึ้นจริงฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะขอโทษเขาได้อย่างไร So that's what it นั่น was. คือสิ่งที่มันเป็น The two share the silence for a while. ทั้งสองเงียบไปพักหนึ่ง I don't think the land of peace was an illusion. There is also no guarantee that a mistake would be repeated just because it happened once. How about trying to talk with Elizabeth one more time? But Milia shakes her head. โอ้ฉันไม่คิดว่าดินแดนแห่งสันติภาพเป็นภาพลวงตา นอกจากนี้ยังไม่มีการรับประกันว่าจะเกิดความผิดพลาดซ้ำเพียงเพราะมันเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว ลองคุยกับเอลิซาเธออีกครั้งดีไหม แต่มีลลี่สายหัว I no longer wish to disobey my master's command. ฉันไม่ต้องการที่จะขัดคำสั่งเจ้านายของฉันอีกต่อไป แล้วฉันจะทำมัน Then I'll do it. I just have to abduct her and wait for the end of the red moon. Then she won't rampage, right? ขอแค่มีหมอและรอให้หมดเดือนแดง แล้วเธอจะไม่อาละวาดใช่ไหม Likely so, yes. น่าจะเป็นอย่างนั้นใช่ Then after the red moon is over, I'll wake her up with my หลัง blood. จากพระจันทร์แดงจบลงฉันจะปลุกเธอด้วยเลือดของฉัน Then I'll have a talk with her. แล้วฉันจะคุยกับเธอ Surely something would change แน่ from นอน that. ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนไป And จากสิ่ it'll งนั้ all น be done by me arbitrarily, so you won't be และ implicated. ฉันจะจัดการทั้งหมดโดยผลการดังนั้นคุณจะไม่ต้องยุ่งเกี่ยว But I don't want Elizabeth Sama to suffer any more แต่ sadness. ฉันไม่ต้องการให้เอลิซาเบธมาต้องทนทุกข์ทรมานอีกต่อไป Milia.ia is looking down while considering. Surely various conflicts are clashing inside her mind. มิลิเอิร์ดเอกำลังมองลงมาขณะพิจารณา แน่นอนว่าความขัดแย้งต่างๆกำลังปะทะกัน Just อยู่ once ในใจข more. องเธอ Just one last talk. It's too tragic for things to end this way. For Milia, for Elizabeth, and also for everyone who มัน died. น่าเศร้าเกินไปที่เรื่องจะจบลงแบบนี้ฟมิลีสำหรับเอลิซาเบธและสำหรับทุกคนที่ Claire เสียชีวิ peers ต into Milia's eyes and smiles. คนมองคนนับล้านด้วยสายตาและรอยยิ้ม There is hesitation in Milia's eyes. Even she herself does not want things to end this way. มีความลังเลใจในมิลิเอิร์ดและเธอเองก็ไม่อยาก But it's ให้เรื่องจบ terrifying. ลงแบบนี้ The possibility for the sameแต่มันน่ากลัว mistake from before to be repeated is terrifying. The possibility of making Elizabeth go through even more sadness is ความเป็นไป terrifying. ได้ที่ความผิดพลาดเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีกนั้นน่ากลัวมาก ความเป็นไปได้ที่จะทำให้เอลิซาเบธผ่านความโศกเศร้าไปมากกว่านี้ The land of นั้น peace that ช่าง you น่ากลัว two ยิ่งนัก strove for was no illusion. That is what I believe.
So let's give this an ending where everyone is laughing ที่คุณ together. สองต่อสู้เพื่อไม่ใช่ภาพลวงตานั่นคือสิ่งที่ฉันเชื่อดังนั้นขอให้ตอนจบที่ทุกคนหัวเราะด้วย I'm กัน sorry I will impose on you then. ฉันขอโทษฉันจะบังคับคุณแล้ว Milia raises her face and nods. มิเลียเงยหน้าขึ้นและพยักหน้า Don't worry about it. As I ไม่ said, ต้องกังวลเกี่ยวกับ it'll มัน just be something I'm doing on my own accord. อย่างที่ฉันพูดไปมันจะเป็นสิ่งที่ฉันทำเอง Also, I apologize for saying mean things to you earlier, about how demon possession can never be healed. There's a secret village of vampires founded by some old friends of mine. I'll help you ask them if they know anything. นอกจากนี้ฉันขอโทษที่พูดไม่ดีกับคุณก่อนหน้านี้เกี่ยวกับวิธีการที่ปีศาจสิ่งไม่สามารถรักษาให้หายได้มีหมู่บ้านลับของเหล่าแวมไพร์ที่ก่อตั้งโดยเพื่อนเก่าของฉันจะช่วยคุณถามพวกเขาว่าพวกเขารู้อะไรไหม It didn't bother me at all. And thanks. So then, let's sock crime in a punch and kidnap the sleeping queen. มันไม่ได้รบกวนฉันเลย และขอบคุณ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูอาชญากรรมด้วยการชกต่อยและลักพาตัวราชินีผู้หลับไหล On. บท We will also definitely save Claire's younger brother. เราจะได้เห็นน้องชายของคนอย่างแน่นอน I'll be the one to save Sid. ฉัน Don't จะ you เป็นคน dare ช่วยชี steal วิต my role. อย่ากล้าที่จะขโมยบทบาทของฉัน But do support me in my beautiful and gallant rescue drama. แต่คุณสนับสนุนฉันในละครกู้ภัยที่สวยงามและกล้าหาญของฉันหรือไม่ You got it? คุณได้รับมัน Then the two resume climbing up the tower. จากนั้นทั้งสองก็ปีนออกขึ้นไปบนหอคอยอีกครั้ง Chapter 105, The Man Who Was Too Early. บทที่105ชายผู้เร็วเกินไป Translator, Tenchi, there's the treasure room of a progenitor vampire for you. ผู้แปลเทนชิมีห้องเก็บสมบัติของบรรพบุรุษแวมไพร์สำหรับคุณ It's so literally buried in treasure that I am quivering with sheer emotion. มันฝังอยู่ในขุมทรัพย์อย่างแท้จริงจนฉันสั่นสะท้านด้วยความรู้สึกที่แท้จริง But when I sift through the piles, going oh this is good, oh this is also good, I realize that I am extremely limited in what I can bring back. แต่เมื่อฉันนั่งผ่านกองไปโอ้นี้มันดีโอ้นี้เป็นสิ่งที่ดีเช่นกันฉันตระหนักดีว่าฉันมีข้อจำกัดอย่างมากในสิ่งที่จะนำกลับมาได้ I basically have zero ability to fence off works of art, so those I will have to pass. Unfortunately, the majority of what's here falls under that category. โดยพื้นฐานแล้วฉันไม่มีความสามารถที่จะกั้นงานศิลปะดังนั้นสิ่งที่ฉันจะต้องผ่านน่าเสียดายที่ส่วนใหญ่ของหนึ่งปีจัดอยู่ในหมวดหมู่นั้น Next is jewels and precious metals. Small pieces are fine, but bigger ones are bulky. And I can't fence those either. รองลงมาคืออัญมณีและโลหะมีค่าทุกชิ้นดีแต่ชิ้นใหญ่เทอะทะและฉันก็กั้นพวกนั้นไม่ได้เหมือนกัน Thus, my target has been narrowed to a single option. เป้าหมายของฉันถูกจำกัดให้เหลือเพียงตัวเลือกเดียวหรือไม่ The one that is surest and most efficient at adding to my own funds, the one that I most need to grab, is gold coins. ที่แน่นอนที่สุดและมีประสิทธิภาพมากที่สุดในการเพิ่มเงินทุนของฉันเองสิ่งที่ฉันต้องการคว้ามากที่สุดเหรียญทอง One piece the size of a 500 yen coin is worth 100k zeni. What's more, I can use it as is. หนึ่งชิ้นขนาด500เยนมีค่าเท่ากับ100กล่องใดก็ได้อีกครั้งที่ฉันสามารถใช้มันเป็นของเขา It is the option that boasts overwhelming efficiency and reliability in comparison to all others. เป็นตัวเลือกที่มีประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถืออย่างล้นหลามเมื่อเปรียบเทียบกับตัวเลือกอื่นๆ
ทั้งหมด What a downer of a fact to be enlightened to while looking at all this treasure up close. ช่างเป็นมื้อค่ำที่มีผลอย่างยิ่งที่จะได้รู้แจ้งในขณะที่มองดูสมบัติทั้งหมดนี้อย่างใกล้ชิด Well, that's reality for you, I suppose. ฉันคิดว่านั่นคือความจริงสำหรับคุณ I mutter under my breath as if to say farewell to the massive variety of treasure before me. Then I apply myself to the task of ฉันหาย gathering ใจไม่ gold ทั่วท้อง coins. ราวกับว่าจะช่วยอำลาสมบัติอันหลากหลายที่อยู่ตรงหน้าฉัน จากนั้นฉันก็ใช้ตัวเองกับงานรวบรวมเหรียญทอง Naturally, I've already given thought to how I will carry it all. แน่นอนฉันคิดไว้แล้วว่าฉันจะแบกรับมันทั้งหมดอย่างไร Drawing reference from the forefront authority on slime bodysuits, Epsilon, I have decided to stuff the gold coins into my bodysuit. การอ้างอิงจากผู้มีอำนาจระดับแนวหน้าเกี่ยวกับชุดบอดี้สแลมที่ยอดเยี่ยมฉันได้ตัดสินใจยัดเหรียญทองลงในชุดบอดี้สูทของฉัน Just as Epsilon stuffs hers with slimes, I shall stuff mine with gold coins. เช่นเดียวกับที่เอฟไซลอนมีสแลมเป็นศูนย์กลางฉันจะยัดเหรียญทองให้ Within my bodysuit, my long coat, and even my hood, I line all available space with gold coins, leaving no patch uncovered. ภายในบอดี้สูทโค้ทยาวและแม้แต่ซี่โครงเส้นของฉันมีเหรียญทองเต็มไปหมด Nah, that's a lie. I do still have the presence of mind to keep the joint areas unlined. ฉันยังคงมีจิตใจที่จะรักษาพื้นที่ข้อต่อ Even so, the final amount that I am able to stuff is slightly above 1,000 pieces. ถึงกระนั้นจำนวนสุดท้ายที่ฉันสามารถบรรจุได้ก็มากกว่า 1,000 ชิ้นเล็กน้อย 1,000 pieces of gold coins, which calculates to 100 million zeni. เหรียญทอง 1,000 ชิ้นซึ่งคิดเป็น100ล้านเซนนี่ I don't think my math is mistaken. ฉันไม่คิดว่าคณิตศาสตร์ของฉันจะผิด I พลา intend ด to live for 300 years, so it's far from enough. ฉันตั้งใจจะอยู่ถึง300 ปีดังนั้นมันยังห่างไกลจากความพอ However, stuffing any more would introduce unavoidable risk. อย่างไรก็ตามการบรรจุอีกต่อไปจะทำให้เกิดความเสี่ยงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ My magic is sufficient to offset the weight of 1,000 gold coins, but it's just hard to move comfortably. Any more than this, my movements would เวทม become นต์ของ all ฉันเพียง stiff. พอที่จะชดเชยน้ำหนัก 1,000 เหรียญทองแต่มันยากที่จะเคลื่อนไหวอย่างสบาย ยิ่งไปกว่านั้นการเคลื่อนไหวของฉันก็จะแข็งทื่อไปหมด Also, 1,000 gold coins is still not that conspicuous appearance-wise. But if I go for, say, 2,000, then that would be quite obvious indeed. นอกจากนี้ 1,000 เหรียญทองก็ยังดูไม่โดดเด่นนักถ้าฉันพูดว่า 2,000 นั่นคงจะชัดเจนทีเดียว It'd be fine if I'm simply carrying them. มันคงจะดีถ้าฉันแบกมันไว้เฉย The boss battle with the Queen of Blood still lies ahead of me. ๆ การต่อสู้กับบรอสกับควีนบลัดยังคงอยู่ข้างหน้าฉัน Apparently the Queen of Blood is a progenitor vampire. เห็นได้ชัดว่าควีนบลัดเป็นแวมไพร์ที่มีต้นกำเนิด She'll definitely be strong, no doubt about it. เธอจะแข็งแกร่งอย่างแน่นอนไม่ต้องสงสัย A เลย vampire who is a progenitor, now that's got to be strong for sure. แวมไพร์ที่เป็นบรรพบุรุษตอนนี้ต้องแข็งแรงแน่นอน Thus, this time's battle plan has already been decided. ดังนั้นแผนการรบครั้งนี้จึงถูกตัดสินไปแล้ว Up to now, I've always gone with appearing last. But this time, the opponent is one with a title like progenitor vampire, so I've decided to be the one who ถึง appears ตอนนี้ first. ฉันมักจะไปกับการปรากฏตัวน้อยลง แต่คราวนี้ฝ่ายตรงข้ามเป็นหนึ่งเดียวกับแวมไพร์ต้นกำเนิดดังนั้นฉันจึงตัดสินใจว่าจะเป็นคนที่ปรากฏตัวก่อน Then in the middle of my fight with the progenitor vampire, the protagonist can appear and go what is with this terrifyingly high-level battle. I can't follow along at all, in และ shock. ในระหว่างที่ฉันต่อสู้กับแวมไพร์ต้นกำเนิดตัวเอกสามารถ
ปรากฏตัวและจากไปการต่อสู้ระดับสูงที่น่าสะพรึงกลัวนี้คืออะไร That is the best way for this time to play out. ไม่สามารถตามไปได้เลยด้วยความตกนั่นเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับการเล่นครั้งนี้ And so, by necessity, I need to be the first to find the Queen of Blood. ด้วยเหตุจำเป็นข้าจึงต้องเป็นคนแรกที่ได้พบราชินีแห่งสายเลือด The more I dally, the higher the possibility someone else beats me to it. ยิ่งเป็นไปได้สูงที่คนอื่นจะเอาชนะฉันได้ For now, I place the gold coins by the door of the treasure room. ตอนนี้ฉันวางเหรียญทองไว้ที่ประตูห้องสมบัติ Let's come get it afterwards. ค่อยมาเอาทีหลัง So that it would be quick and easy to retrieve when the event ends, or in case anything unexpected occurs. เพื่อให้เรียกกลับมาได้ง่ายและรวดเร็วเมื่อจบงานหรือเผื่อมีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้น After uttering a short prayer that I would be able to safely retrieve it, I rush to the top of the tower with the full speed dash that I haven't done for quite a while. Being early is always better than being late. หลังจากพูดคำอธิษฐานสั้นๆว่าขอให้ฉันเอามันกลับมาได้อย่างปลอดภัยฉันก็รีบขึ้นไปบนยอดหอคอยด้วยความเร็วสูงสุดที่ฉันไม่ได้ทำมาพักใหญ่แล้ว Finally, this moment has arrived. ในที่สุดช่วงเวลานี้ก็มาถึง So murmurs Crimson with a crazed smile on his face. คริมสันพึงขอผ่านสระอ่ำด้วยรอยยิ้มบ้าคลั่งบนใบหน้าของเขา The sacrifice has been prepared, and the moon is stained deep crimson. มีการจัดเตรียมเครื่องสังเวยและดวงจันทร์ก็อยู่ลึกเป็นสีแดงเข้ม The moment to revive Elizabeth the Queen of Blood has arrived. ทันทีที่คุณชุบชีวิตเอลิซาเบธราชินีแห่งเลือดก็มาถึงแล้ว Crimson places a hand on the large coffin enshrined in the middle of the room, then slowly pushes its lid off. คริมสันวางมือบนโลงศพขนาดใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่กลางห้องแล้วค่อยๆดันฝาโลงออก With that, the inside of the coffin is revealed. However, จากนั้นโลงศพก็เผยให้เห็นข้างในอย่างไรก็ตาม However, the only thing there is a black, dried up mass. The figure of Elizabeth the Queen of Blood is อย่างไร nowhere ก็ to be ตามสิ่ง seen. เดียวที่มีคือมวลสีดำแห้งไม่มีที่ไหนให้เห็นร่างของเอลิซาเบธราชินีแห่งเลือด Crimson carefully cups the black mass in his hands and lifts it up reverently. คริมสันค่อยๆหยิบมวลสีดำในมืออย่างระมัดระวังแล้วยกขึ้นอย่างแสดงความเคารพ A closer look would reveal the black mass to be an organ. เมื่อมองใกล้จะเผยให้เห็นหน้ากากสีดำที่เป็นอวัยวะ It is a dried up heart. เป็นหัวใจที่แห้งแล้ง After the passage of 1,000 years, all that is left is the heart of a progenitor. หลังจากผ่านไป 1,000 ปีสิ่งที่เหลืออยู่คือหัวใจของบัพบุรุษ However, as long as the heart is intact, revival is possible. That อย่างไรก็ตามตราบใดที่หัวใจยังสมบูรณ์การฟื้นฟูก็เป็นไปได้ Crimson closes the lid of the coffin, then brings the heart towards the black-haired man lying on the floor who is to be the sacrifice. นำฝาโลงปิดแล้วนำหัวใจไปทางชายผมดำที่นอนอยู่บนพื้นใครจะเป็นผู้เสียสละ The sacrifice's heart has already been gouged out in advance by Crimson. It is into that gaping hole that Crimson inserts the heart of the Queen of Blood. การเสียสละหัวใจของเขาถูกคริมสันควักออกมาล่วงหน้าแล้วคริมสันใส่หัวใจของควีนดอทบลัดเข้าไปในรูที่อ้าปากครั้งนั้น The flesh and blood are both fresh. With this, the most powerful progenitor vampire in all history,
the Queen of Blood, will revive in all her glory to plunge the world into terror once more. เนื้อและเลือดสดด้วยนี่คือแวมไพร์ต้นกำเนิดที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ทั้งหมดราชินีแห่งเลือดจะฟื้นคืนชีพด้วยความรุ่งโรจน์ของเธอเพื่อทำให้โลกตกอยู่ในความหวาดกลัวอีกครั้ง The revival process will need a bit more time. In that time, กระบวนการฟื้นฟูจะต้องใช้เวลาอีกสักหน่อยในตอนนั้น In that time, Crimson must get away from this place. Immediately after reviving, the Queen of Blood will be starved for blood and thus will indiscriminately attack even vampires. Until she calms down, even ใน Crimson ช่วง would เวลา not นั้ be น safe around her. จะต้องหนีจากสถานที่นี้ Walking ทันทีหลั quickly, งจากฟื้นคืนชีพราชินีแห่งเลือดจะอดอาหารเพราะเลือดและเส้นเลือดโจมตีโดยไม่เลือกหน้าแม้กระทั่งแวมไพร์จนกว่าเธอจะสงบลงแม้แต่คริมสันก็ยังไม่ปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้เธอ walking quickly, เดเร่ Crimson opens the door and steps out. คริมสันเดินอย่างรวดเร็วเปิดประตูและก้าวออกไป But after a few steps, he stops abruptly. แต่หลังจากนั้นไม่กี่ก้าวเขาก็หยุดกระทันหัน Who are you? WH คุณเป็นใคร There was no presence in the hallway outside the room. At the very least, there was no ไม่มี one การ there ปรา when กฏ he ตัว opened ใน the โถง door. ทางเดินนอกห้อง อย่างน้อยที่สุดก็ไม่มีใครอยู่ที่นั่นเมื่อเขาเปิดประตู However, all of a sudden, he notices a man in a jet black long coat. On full guard against this อย่างไรก็ตามทันใดนั้นเขาก็สังเกตเห็นชายคนหนึ่งสวมเสื้อคลุมยาวสีดำสนิท On full guard against ระหว่าง this สิ่งนี้อย่าง unfamiliar เต็มที่ man, Crimson extends his claws and readies himself for battle. คริมสันกางกรงเล็บของเขาและเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ Begone from this place. Lest you dig, dash dash, จงหายไปจากสถานที่นี้ เมื่อคุณทำแดชแล้ว Crimson's body splits in two. ร่างของคริมสันแยกออกเป็น From the crown of his head to his crotch, in one stroke. It was so fast that Crimson could ตั้ not งแต่ see กระ it บอก at ถึงเป้า all. กางเกงในจังหวะเดียว มันเร็วมากจนสีแดงเข้มมองไม่เห็นเลย However, Crimson is a high-class vampire. Mere bisection is something that he can อย่างไร easily ก็ตาม recover คริมสัน from. เป็นแวมไพร์ชั้นสูง การแบ่งครึ่งของคุณเป็นสิ่งที่เขาสามารถกู้คืนได้ง่าย Identify yourself, you fiend. How dare you use such a lowly blade ระบุ to ตัวเองคุณให้ dash อาหาร dash, vaya. คุณกล้าดียังไงใช้ท่อแดชของเบลที่ต่ำต้อยแบบนี้ Even as he is speaking, his head is lopped off. ในขณะที่เขากำลังพูดหัวของเขาก็ถูกล็อกไว้ H dash, how dare you? Do you actually think you stand a H ch? คุณกล้าดียังไง Putrid. คุณคิดว่าคุณยืนหยัดใน ACH ได้จริงหรือ Both his arms are sent flying. แขนทั้งสองข้างของเขาปลิวว่อน You fool. Under the red moon, we vampires are th dash. ภายใต้พระจันทร์สีแดงพวกเราแวมไพร์คือ TA แดด Both his legs are lopped off, then diced up for good measure. Then his torso is carved up into ขาทั้ง slices. สองนี้ถูกล็อกแล้วหั่นเป็นลูกเต๋าเพื่อการวัดที่ดี และเนื้อตัวของเขาถูกหั่นเป็นชิ้น WH dash, what? My regeneration can't key, ๆ dash WH dash, beautiful. โดยการฟื้นฟูไม่สามารถเก็บแดชดูอะ The ไร part that regenerated just now is summarily cut off and diced. ส่วนที่สร้างใหม่ตอนนี้ถูกตัดออกโดยยอดและลูกเต๋า W dash, wait. Wait a second. W W dash, we can talk รอสัก about ครู่ th dash dash, goya. W เราสามารถพูดคุยเกี่ยวกับ TH ก็เลย Then he is decapitated once more, this time with the head properly diced up. จากนั้นเขาก็ถูกตัดหัวอีกครั้งคราวนี้หัวถูกหั่นเป็นลูกเต๋า
And lastly, one final stab into the only part left, his heart. และสุดท้ายหนึ่งขั้นตอนสุดท้ายในส่วนเดียวขีดซ้ายขีดหัวใจของเขา Crimson turns to ash. The man in a jet black long coat indifferently proceeds into the room, stopping before the large coffin. ชายในเสื้อคลุมยาวสีดำเจ็ดเดินเข้าไปในห้องอย่างไม่หยาแสอยู่ใดอยู่หน้าโลงศพขนาดใหญ่ My name is Shadow. He who lurks in shadows, he who hunts shadows. ผู้ซึ่งแฝงตัวอยู่ในเงามืดผู้ล่าเงา Then he waits a while. He waits. He จากนั้นเขา waits. ก็รอสักครู่เขารอ O Queen of Blood, เขารอ I know you are there. Then he waits. โอ้ราชินี waits. แห่งเลือดฉันรู้ว่าคุณอยู่ที่นั่นจากนั้นเขาก็รอ You เขารอ are there, right? I Kun don'tคือ feel a presence, but that's ที่นี่ just ใช่ไหม because you're concealing it. อยากรู้สึกถึงการมีอยู่แต่นั่นเป็นเพียงเพราะคุณกำลังปกปิดมัน Then Shadow finally opens the coffin and peeks inside. ในที่สุดชาโดก็เปิดโลงศพและแอบดูข้างใน It is empty. มันว่างเปล่า Seriously. This plot Chai. development. อย่างจริงจังการพัฒนาบล็อกนี้ He looks around the room, and notices the corpse of a black-haired young man lying at the side with a hole in his chest. เขามองไปรอบห้องและสังเกตเห็นศพของชายหนุ่มผมสีดำนอนอยู่ข้างๆมีรูที่หน้าอกของเขา Don't tell me you're the queen? Wait, no, that can't อย่า be. บอกนะว่าเธอคือราชิ You're นี a guy, and you. เดี๋ยวก่อนไม่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้าและ Then he tilts his head and looks toward the pile of ash at the door. จากนั้นเขาก็เอียงศีรษะและมองไปที่กองขี้เถ้าที่ประตู Was that one the queen? I do remember Nanku. red hair, but come on, หนึ่งราชิ he นี was a guy. That can't be right. But he did have the air of a boss, ฉันจำ but ได้ he ที่ was นี่ a แต่ bit เดี๋ยว too ก่อน weak to เขา be เป็น one. ผู้ชายไม่ถูกต้อง แต่เขามีอากาศของเจ้านายกล่าวว่าแต่เขาอ่อนแอเกินไปที่จะเป็นหนึ่งเดียว He mulls for a while. อีเมลมาระยะหนึ่งแล้ว To think that I would get the rare case of the queen being absent. คุณคิดว่าฉันจะได้รับกรณีหายากของราชินีหรือไม่ So she either never existed in the first place, she has already been killed, or she has stepped out for a bit. Guess I'll just go retrieve the gold coins first and search around afterwards. ดังนั้นเธอจึงไม่เคยมีตัวตนอยู่ในอันดับที่หนึ่งเธอถูกฆ่าตายไปแล้วหรือเธอก้าวออกไปแล้วสำหรับการคาดเดาที่ยิ่งใหญ่ฉันจะไปเอาเหรียญทองที่หนึ่งแล้วค้นหาในภายหลัง Then he turns his heels and leaves the room. จากนั้นเขาก็หันส้นเท้าและออกจากห้องไป How could it be that I was too late? I did rush like heck though, seriously, man. เป็นไปได้อย่างไรที่ฉันมาสายเกินไป ฉันเร่งรีบเหมือนหาคนที่จริงจัง So murmuring, his figure disappears. ร่างที่พึมจึงหายไป The red moon illuminates the empty room with a fantastical light. พระจันทร์สีแดงทำให้ห้องว่างเปล่าสว่างไสวด้วยแสงที่น่าอัศระ The red moon illuminates the empty room with a fantastical light. พระจันทร์สีแดงทำให้ห้องว่างเปล่าสว่างไสวด้วยแสงที่น่าอัศระ Abruptly, the sacrifice's body jerks. สังเวยสังเวยร่างกายของเขากระตุก Then, Dickon. จากนั้นพวกเขากำลังไป The heart planted inside the sacrifice begins beating.